Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwatongoesye kũvingũwa kwa walany'o wa kũkitana na kũsũvĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo na kĩthũi kĩnene kana TB kauntinĩ ĩsu. E ngwatanĩo na ikundi ya kũkitana na maũwau ya CDC kuma nthĩ ya America ĩla ĩkwete mbau walany'o ũsu kauntinĩ ya Kitui mũvaka mwaka wa 2027. Malombe aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu kĩla kyatwaiwa nza wa ovisi wake mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyĩyũmbanĩtye kwaĩlya ũima wa mwĩĩ kwa ene nthĩ kwĩsĩla kwĩkĩa mĩvango ya, kana mĩvango ya ĩũlũ ya ũiiti masivitalĩnĩ kĩla sub-county, vala wenda ene nthĩ kwĩsũvĩana vanene na maũwau asu. Onesmus Kyalo nĩwe ũkwambĩĩsya vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Through our county government. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwavingũa walany'o wa kũkitana na kũnyaka kwa maũwau ma mũthelo na kĩthũi kĩnene kana TB, walany'o ũla ũkwetwe mbau nĩ ikundi ya CDC kuma nthĩ ya America na silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Kyathĩ kĩĩ kya kũvingũa walany'o kyatwaiwa nza wa ovisi wa ngavana wa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala Malombe waweta kana silikalĩ yake ungu wa mũvĩa wa ũiiti nĩyũmbanĩtye kũtetheesya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũkitana na maũwau asu na kũĩkĩĩthya kana iwango syamo nĩsyatheea kwa kĩwango kĩnene mbee wa walany'o ũsu kũthela twĩvikĩa mwakanĩ wa 2027. Na ni kwa sababu madawa yametengenezwa, tiba imeonekana, vile mtu anaweza kuishi, vile anaweza kula, inajulikana sasa. That advancement in health, in the health sector has been attained globally and even in our country, and Kitui, of course, is part of Kenya. We are also in there. Kwa hivyo nasihi watu wote, siku hizi usisikie ile inaitwa stigma, ati ukiona mtu akisemekana na TB hutaki kwenda karibu na yeye, ama mtu ambaye ana HIV unaanza kumwogopa. Ngavana aiweta kana mũvĩa wa ũiiti nĩũendee kũĩkĩĩthya masivitalĩ kĩla sub-county nĩmanengane ũiiti kwĩ mwene nthĩ, na mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti kwa mĩtũkĩ. Aienda ene nthĩ kwĩsũvĩa no kana kũtetheesya namba ya maũwau asu kũtheea, vala waweta kana kũtũnga matakĩtalĩ ma ndũanĩ wĩanĩ kuma ũsilĩlo ũtongoi wa kaunti ĩĩ. Kĩeleelo kyake kĩnaĩ kũtũnga ũiiti kauntinĩ ya Kitui kwa iwango sya ĩũlũ na mwene nthĩ kũkwata ũiiti kwa mĩtũkĩ. We engage community health promoters, 10 in every village, giving a total of 470, because we have 247 villages. Ensure there is a level 2 facility in every village in this county. And we ensure there is a level 3A or 3B facility in every ward. That is in my manifesto, the Kitui Promise, and we are working progressively towards attaining that. All these plans will facilitate progressive transition of the HIV TB program, its integration with other health services in the facilities, and attainment of the highest standards of health for our people. Director wa ikundi ya CDC va nthĩ ya Kenya, Florence Gabriel, ĩweta kana methĩĩtwe mainengane ilovia kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩanĩsya mũvango ũũ wa kũkitana na maũwau ma mũthelo na TB, vala aweta kana mũvango woo nĩ kĩla mwene nthĩ akwate ũiiti na kũola iwango sya maũwau asu. Ayenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩwamanya ũndũ ũtonya kwĩsũvĩana na maũwau asu. Need to do is ensure that the virus is no longer transmitted from one individual to another. And we know that we can do that by ensuring individuals are virally suppressed. So really well done on that. It's incredible progress. And as we talk about declining budgets and how we are gonna manage that, one way we're gonna manage that is fewer and fewer people living with HIV. And so a new generation that doesn't know HIV, as many of us in this room have known it. Florence aiweta kana silikalĩ ya nthĩ ya America ĩthĩĩtwe ĩkwata mbau silikalĩ ya Kenya vamwe na ila sya kaunti, no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwakwata ũima wa mwĩĩ ũla waĩlĩte na kũkitana na maũwau ala matonya kwĩthĩa e kĩtau kĩnene kwa kwĩana kwa nthĩ. This is an incredibly exciting time in Kenya for two reasons. The US government has been partnering with the government of Kenya for 60 years now to keep people healthy. And most recently, this was really brought to life by His Excellency President Ruto coming to the Centers for Disease Control and Prevention, where we all work, and visiting that. And there he was able to sign a commitment to developing a sustainability HIV program plan so that we have a sustainability plan for the HIV program here in Kenya, very similar to what you've done here with this transition roadmap. It's also an exciting time in Kenya because we have the government really committed, the national government, along with all the county governments, really committed to health. So they are exploring how universal health coverage will be done. They are exploring how to use the facilities improvement plan to finance plan to make sure that there's a way to finance health here at the county level. Makofi, makofi, makofi. Kĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma ofisinĩ wa ngavana va mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.